Pamiarsa, panyiuan asu ring wewidangan Denpasar kapasangin microchip. Pemasangan piranti inucap pinaka edan program inovasi desa untuk kesejahteraan anjing bernama GUDI utawi GoChip Unified Digital Identity. Parikrama inucap kaulengan majeng siu ukud asu ring Desa Sanur Kaja. Silih tunggil tetujonnyane mangda sida nguningayang kawentenan asu inucap. Perbekel Sanur Kaja I Made Sudana maosang program puniki wantah pinaka pamargi pinih kapertama ring desa utawi kelurahan ring Indonesia. Program kadulurin saking Perdes Kesejahteraan Hewan warsa 2017 sane kamargiang ring warsa 2018. Perdes inucap kaembasang sangkaning wenten kasus cekut asu wisatawan raris saking desa kauduhang antuk tanggung jawab anggen nambain wisatawan ring rumah sakit internasional. Pemasangan microchip puniki malarapan MOU saking perusahaan chip ring Kanada. Kawigunannyane sakadi nguningayang identitas asu duen krama kantos riwayat kesehatan asu. Pemasangan microchip puniki sida kamargiang samian asu nanging anutin rekomendasi dokter hewan. Database asu pacang dados rahasia desa. Pemasangan microchip sampun kakawitin daweg bulan September ne lintang, tur sampun kalimbakang majeng penyatakan asu. Asapunika taler, Kepala Dinas Pertanian Kota Denpasar, Anak Agung Bayu Brahmasta maosang, ritatkala desa utawi kelurahan tiosan kantun ngulengang kasus rabies, nanging Sanur Kaja sampun mastikayang kasukertan asu. Ring pamargi puniki, data kesehatan asu dahat kaurati. Dane ngaptiang mangda desa utawi kelurahan tiosan sida ngunggahang Sanur Kaja dados imba. Asmara Putra, Bali Post.